Ora Kamalpur tai Nakachi para Sakhan Klaijak Rogno Chamung Kaham Bagwikha Tinitei Maharaja Bir Bikram Kishore Manikoni Asemani Shalo Bini Kogno Pirtui tai Maharaja ni Asemani Shalo Kebo Kha Yogita Tongtung Khasawita Tongtung Kishala Khasrangtung tai Maharaja ni Asema Shalotui Situng Hunino O Mani Bagwikha Tipra Motha Kamalpur Bade Bimal Sinha Memorial Hospital Nakashi Para PSC Hospital tai Morasora PSC Hospital lo aro nirogirogno Chamung Kaham tai Folpoklarok Bagwikha 45 Kamalpur tai 46 Surmani Tipra Mothani Adong Rok Manjaka Sonjo Deborma Topon Deborma tai Mary Deborma Surok ini fung aimane simina satani simina chung chenglaikha Morasora Hospital complete khlaioi tabu Kamalpur Hospital Bagwikha tabu chung Nakashi Para Hospital thangnai joto hamiarokno bubagran Bir Bikram Kishore Maniko Bahadurni achaimani salno rugoi chung tini fol tai juice biscuit tokisa oro riwoi Bagwikha tabu chung bo thangnai Nakashi Para Hospitalo chung tini oro tongo chini bisingo 45 ni president chini Topon Deborma tai 46 ni vice president tongo Sonjo Deborma aboni loge loge wa haino chini joto TWF YTF 45 46 chung collection khlaioi no tini chini o fol bitoron chung khlailai tonglayo tabuk tini ni o tai kaisa jaga o fol bitoron khlaibai mane yagulo chung haino hai tini ni chini program bo chung thangnai bubagrani birthday no tui chung tini hal haliwo chung kaisa program bo khlaibai nang thangai